Billiar mini. Sini, Mak. Sini deh, Mak. Udah dibuka sini. Terus ini bisa 2 orang. Wah, kelebihan sih kok mah dia kasih 2. Kelebihan 2 guys. Pincak. Itu ya stiker. Ini dipasang di sini. Masuk. Halo guys, kayaknya ini kayak rambut kayak apa gitu ya? Lanjut, pasang lagi. Ini. Oke deh, jadi cokleran nggak semua ini? Iya. Lipstiknya. Oke guys, gini jadinya. Nanti kalau ini masuk foto dan di sini sampai full. Oke. Nah ini harus pakai ini soalnya ini untuk nampung bolanya. Selesai ya. Selesai. Ini apa? Ini apa, Mak? Main lagi kayak ini mah kayaknya saya lepas dah full balik. Nah kita taruh dulu deh simpan dulu. Ya. Susun dulu. Masuk masih kok di sini. Keluar dulu. Lebihan guys. Nah ini uncaknya. Itu untuk uncaknya. Kelihatan ya. Masuk guys. Keluarin guys. Harus
Mundur dulu. Oke, ini ocaknya. Mulai. Mana sih? Mau duluan. Ini masih. Oke, main. Ada dulu. Sini ke sini mainnya. Apa sih itu? Apa sih itu? Baca ini. Ada. Tidak boleh main. Zoom. Lihat. Mana itunya mah? Tidak masuk. Yang mana mah? Itu apa namanya itu untuk penyangganya. Awas deh. Ada nak pakai penyangga. Ada sini. Salah, ini kan di sini. Oh iya. Ini. Ada masalah. Nah. Nah ini. Sini. Nah ini kan. Oh, ini lah, mas. Jangan kita tengah. Gimana sih ini? Ini ke sini. 1, 2, 3. Ini. 1, 2, 8. ada masuk. Ada. Ini ke sini. Nah, ini pas rasa ini. Ini ke sini. Gimana? Ini. Nah, ada. Masuk itu masih. Masuk. Yeay. Masih bangunan terus. Ini ke sini. Ini saya kasih. Ini tadi kan. Seperti ini. Yang penting jangan dibawain. Semua. Nah, jangan dibawain. Masuk mama kuat. Lagi mah ya. Gimana ya? Taran. Masuk guys, masuk semuanya. Itu ya.